JAFA Karbi Anglong District Committee aphan Karbi Anglong District Commissioner Srimati Madhumita Bhagawati kachophapon ateng pen kachetongdam. Aro achiklo niphai 13 arni Karbi Anglong District Commissioner Srimati Madhumita Bhagawati ACS pen Journalist Association for Assam, JAFA Karbi Anglong District Committee aphan kachophapon ateng pen pini DC asai hem Diphu along kachetongdam. Kedamtang Aro achiklo niphai 10 arni Langpher constituency arlo pen kepaphidun hup ahavar Klurdung LP School along JAFA, KAADC lapen District Health Society Karbi Anglong atum pen arnisi apharman free medical health camp padoponlo. Laso abirta Karbi Anglong District Commissioner ta birta longsi JAFA, KAADC atum aphan nangphaponlo. Nangkephapon ateng pensi pini JAFA, KAADC atum pen chetongdamlo. JAFA, KAADC abidisar Giri Ronghang pen DC Srimati Madhumita Bhagawati ACS aphan man kedo Karbi apoho pen archoponlo. Lason thakthaksi JAFA, KAADC amaiphu Samphri Bey pen sitame man kedo Karbi ape pensi archoponlo. Archopondet aphi JAFA Karbi Anglong District Committee pen keduk kelak arat atum apharman lapuson asai keklem pipon thek apot Karbi Anglong District Commissioner pen kachoro padoponlo. Lapen non kevangji Vosik achiklo angbong Rongmongve Development Block, Samelangso Development Block, Nilip Development Block arlo sitame lapuson asai keklem ponthuji aphan DC pen JAFA, KAADC aphan kachiningri padoponlo. News Desk Report, Time News Diphu.